Okay, let's go na. Go na, go. Go. Sa left side, sa right side ka lang. Sa right side. Sa right, sa right. Go. Go, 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 Power Ranger. Go. Wait, stop. Go, go. No, no, not yet, not yet, not yet. Not yet, not yet. Dito ka lang sa left side, ah. Okay. Oh, go. Go. Go, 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 go. Left, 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 left. All right, right. Right lang, go. Tay kayo. Roxanne, pag sumipol ako, hinto ka. Okay, go. Go na. Go na, faster. Inaantay na tayo ni Rana. Sa right side lang. Sa gilid lang ikaw. Go. Malawog, dalawa. Magkaiwalay. Balik na ako ya. Thank you. Go na, Roxanne. Diretso kay Rana. Go. Stop. Pag sumipol si Papa, stop ka. Go. Up. Oh, go. Go, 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 go. Wag dyan. Doon ka. Wait lang. Wait lang. Go, go. Go, go, go. Yes. Dabi. Basta kabisado ko daw yung mga salita. Gilid lang na. Ay, dapat i-open ko yan.
baka max yan. Okay. Gilid lang! Stop. Stop. Sabi ko sa right side lang, hindi ka magle-left. Magsasalubong kayo ng car or ng motor, ng tricycle. Dito ka lang. O, go. Hindi ka nag-listen. Go, go. Diretso. Go. Huwag mo igigewang nak, straight lang yung drive mo. Hey, tingin ka sa road. Stop. Di ba pag sumipol ako, stop. Go. Sa right side lang. Stop. Oh, sundan natin yung kapatid mo. Roxanne, stay ka dyan. Sakay ka, tapos papasok na sa loob. Ipasok natin sa loob. Ako na pala. Napapasok pala. Oo, pag... Forward. Backward. Forward.